Kyllä sä kolmukää öösel. It's time to go. It's a new chapter in my life. Sorry. Sorry. Tervist. Ma mainin teille lihtsalt kohal, kus mul on väga ebamugav. Me oleme väga avalikus kohas ja ma üldse ei taha seda teha. Me oleme jõudnud lennujaama. Ma söön natukene pirukat, et pisut sutsu energiat saada. Ja siis me läheme check-inni. Ja vahemaandumine on Londonis. Eks ma lähe, mis ma teen seal? Teeme kiire mukbangi. Iga kord, kui ma kuskil olen, siis ma alati lasen seda lõhna endale peale. Aga mõnus! On aeg panna Chaneli kätekriimi. See on nii odav packaging. Chanel, mida helles, aga kätekriim maksab 50 euri. Läheb päris pehmelt peale, päris ilusti slaidib mu kätele. Lõhna otseselt ei ole. Sa tunnegi ennast nagu professional vlogger. Marti Hallik, vaata ette. Vaida, mina näiteks hängin jõuluvanas saunas praegu, mis te ise teeta? Siin on kõrvaklapid, kus saab mingid lugusid kuulata. Seega ma nüüd lähen lugusid kuulama. Okei, ma ei viitsi kuulata. Siin on siuke raamat, kus sa saad kirjutada oma jõulusoovid jõuluvanale. Ja vaadake, mis keegi kirjutanud on. Dear Santa, can you stop? Brexit, please. Ma kirjutaks ka, kui siin ei ole pastakad kuskil. Mul on endal pastakas. Väga on brand, ma ütleksin. Two hours later. Milline jultumus? Eitsin siit inglismaalt suksid tähtedega kotikesed ja S-tähte ei olegi. Sa ei tea, kas ma Reeh Kärnina kui reaalselt olin nõus ka sellega või? Ma pean vist ära adresseerima ja nüüd selle, et mul on herpes plaaster peal. Measti. Nüüd me oleme inglismaal. Ma ei ole kunagi inglismaal käinud, see on minule väga uhke moment. Ega ma muidugi siin väljas ei ole, ma olen lihtsalt toas praegu. See on inglismaa taevas. Meie lendu lükati tunnikese edasi sellepärast, et inglismaa kohal oli haige udu. Asi, mille peale ma absoluutselt ei mõelnud, mis on nagu tegelikult üliloll, siis see on nagu ilmselge asi. Aga kuna ma ei ole kunagi Inglismaal käinud, siis ma ei olnud harjunud sellise asjaga. Kõik asjade hinnad on naelades. Ma ei eeldanud seda. Ja kui ma poes ringi käisin, mul polnud õrna aimugi palju asjad maksid, siis ma ei tea seda nagu kurssi. Mis on üliloll, sellepärast, et ma tean, et Inglismaal on naelad. Veel üks asi, mida ma ei oodanud. Kõik räägivad briti inglise keelt. Need asjad, mida ma avastan, on nii lollid. Ma ei vaata nagu väga palju briti sarju, ma ei ole nagu väga briti kultuuris sees. Siis ma ei ole harjunud selle aktsendiga. Pass me the water. I'm on the fucking plane. Järgmised 10 tundi istun ma siin. Tegelikult vist istun vale koha peal, sest minu koha peal tegelikult istub keegi ees. Ma tulin siia, kus on vabari tähem. Ma tegelikult loodan, et keegi ei tule siia. Loodame, et lennuka laiga kui. We'll see you soon. Mother chucking Orlando. You're better with me in the cold. You're istun üksinda kolmeses rivis, saan siia pärast pikali visata, magada, mida helle kui lahan. Vaatan hetkel filmi, hakkasin õudukat vaatama. Lallorana needus, Lallorana. See avab auk sellele reisile on juba nii hea. Ma on tehtu omanti. Two hours later. Tere hommikust. Vahepeal magasin 3 tundi. Nüüd on aeg uut filmi vaatama. Ma olen jõudnud Ameerikasse ja ma filmin jälle telefoniga. Aga nüüd me lähme koju. Tehes vaga. Ma ei tea, ma ei oska mitte midagi öelda. Ma näitan teile Nats Orlandot ka. Aga see on suht lühike video olnud. Ma ei tea, ma loodan, et teie meeldis. Ma ise väga rahul ei ole. Ma ei tea siukest asja nagu kunagi. Te kujuta ette, kui õnnelik ma olen, et mul jälle mikrofon on.
okei, tegelikult on järgmine hommik juba ja ma olen juba öö Ameerikas maganud. Aga ma filmisin selle outro eile õhtul ka, aga ma unustasin mikri sisse lülitada, seega seal ei olnud heli. Põhimõtteliselt. Lendamine läks suht hästi. Ameerika customs ütles mulle vastu tulnud alati siuke tore inimene ja seekord oli ka. Jõudsime ilusti koju, nii kui me autosse istusime ja ma aknast välja hakkasin vaatama. Kõik juba oli nii palju ilusam kui kuskil mujal. Ja mul on nii hea meel, et ma siin olen. Seda märkasin ülesse praegu. Ma ei mäletanud, et ma siin olen. Teen silmad lahti ja vaatan, et ma olen Ameerikas. Igatahes. Ma loodan, et teile see vlog meeldis. Ma olen teie tagasi seda lugenud, et võiks nagu pikemad videod olla ja pikemad vlogid. Ma üritan seda teha. Näeme teiega homme, homses vlogmas siis. Tsaubaka!